Éamonn Ó Dónaill, fáilte go dtí ar muine muice chunas tá tú. Tá me go maigur maigad. Ar dús, an bhfuil méid ceart a rá go bhfuil tusa ag múna ar an tríú level an bhfuil sin ceart? Cinnte bhfuil tá me se gobar le Gaelchultúr i láirbhil le clia agus ó bhí gaibhílas tríide gan is Coláiste tríú level méid chomáid for méid bfuid an status mar Coláiste tríú level agus go dtí sin bhí méid genú ragan na generalta Gaelige san líe chuidhá anis mar dúirtma is Coláiste méid chomáid. Coláiste na hÉireann an bhfuil sin ceart? Se Coláiste na hÉireann thugad méid ar an Institute tríú level a tugann agus chuirméid tús leis sin chéad chuirsa sin diploma ar chéime san áisiúin chuirméid tús leis sin an míbhean fór gaibhílas tríteag. Ínta chu cóirgus lei sin agus tá Coláiste na hÉireann i Gaelchultúr an bhfuil méid ceart rá sin? Well is cóla a bhain méid ach I gas an chuirsa tríú level a tugann bain méid úsa just an aim Coláiste na hÉireann Gaelchultúr sa sin an taim áfigiúil ar an Coláiste tríú level a tugann. Well, bhí mé rá leat go bhfuil na cuasaí seo fécinn siad anna dachar a ggur an gná Gaelgóir daoine cosúil am féin. Bhí mé ag smíanamh go raibh na cuasaí seo a bheith ar siúil ar Coláiste na hÉireann go sé gur múntóirí nó sclóirí nó daoine a dúil? Cinnte, well, is dóthe an rudtá nó is dóthe gohfuil réimse seirbhísí ag Gaelchultúr sa tá ragan ágainn ag 7 level éagsúla don phobal an fómhair seo. So tá ragan an do bhíní tá ar bheith an Gaelige daoine na bhfuil acu a coppla focail agus an sin Coláiste na hÉireann Gaelchultúr an Institute tríú level tá sé sin mar deartú áúna do bhíní bhfuil gael gan bhaithe acu. Tá sé go as go bheith a lán level agat chun na cuasaí difriúla dhéanamh. Cinnte agus tá go leor daoine genú na ragan na hÉireann ar fe couple bliain a bhí rudí Jackar sa tír níró nerd éidir a ragan na beidir. Anis tá lein daoine tá arás ar an teanga agus go leor daoine a teantógann daoine is an Éamonn an Japan, America, go leor tír éagsúla. Tá na cuasaí seo anna speisiúil nach bhfuil like bhí mé ag fécint ar na ábhar go léir a bhfuil a goibh. Inis dom faoin na ábhar a bhfuil ar siúil? Well, ins na ragan na tuganne na ragan na Gaelige bín an bhéim ar an teanga láithre so an sprucha bhí agan nó daoine ar a caint faoi go leor ábhar faoi go leor topic éagsúla agus sin an sprúchatá an go dtí go mé daoine go mé muín acu go mé confidence acu le bheith láir an Gaelige agus ní bhhain go bhfuil cuasaí generalta teanga ach tá cuasaí a gine chomáid tá sé cuasaí tá ddíirithe aber ar bhúinseoirí bonscoile bhúinseoirí manscoile agus go dtí daoine bhfuil riachtainna sí éagsúla acu hiú na Gaelige de. Se mar tá ag fécint an seo ar na ábhar na módúil agus tá crunas na Gaeilge am sé sin the structure of Irish? Crunne sin accuracy in Irish okay. Grammada agus scríúnatanga. So ins na forhór na gursaí ihe agan an gahrang tan bhéim in a rire ar lóirtnatanga geirí daoine ar lóirt na Gaelige a crunne sin cuasa grammadaí agus cuasa ar scríú na Gaelige. Higgam. Agus beag na cuasaí seo ag dul ar siúil an saharann an bhfuil sé sin ceart agus i ggur gach ábhar. Well, na ragan ihe a bhí agan bín ar siúil teúin de mar céan agus tíordaín agus bín na ragan sin ar siúil ar 7 agus an 9 sa sin iad na ragan na generalta Gaelige agus an sin an cuasa tríú level a tugann an diploma bín se sin ar siúil sahar na bhain gath mí but na ragan na ihe bín sin ar siúil idir deúin agus tíordaín. Agus an bín scrúdú a ggur na ragan na ihe freisin?
ní bhíanais Okay. so déan daoine iad ar go dtíra ar bhaile fio sa chur go Gaeilge but daoine airthe tar éis stop cuasaíonú lenne déan siad cursa déan siad scrúdú táid teag má nuad go minic so tan choras an da gine a geri chastasú na chast certificate wint má tan choras an kente. Agus le tusa ag múna na ábhar nó na modúil seo, cad atá tusa ag múna? Well, bímsa is dóthe scríú go ordan na cuasaí hí agunn agus fór seo be me sem múniu ar dranga dá sin an level a surge ó hiú na teanga láide agus sin bímsa a gobar chomá bímsa a leachtracht ar an diploma ar chéime bímsa a múniu rangna faoi gramada na Gaeilge so sin an rud a smó spéis a go méan. Agus cad faoin na múntóirí eile an bhfuil mór an ann ag ghlach a fort? Well an rang hé mar hapla is dó go bhfuil panel agunn de fu le fi múnteir agus bín chuitan a daine sin na múniu go leanúna agus sin daine a chat a gemacht an sin ar an diploma ar chéime a bhín arsúil sa sa bhí quicker leachtarí ar chuirsaí sin sa héin agus coppla cólaí am chuid. So má bheith sim ag daine a géistecht chun na cuasaí seo dhéanamh nó an ghlach a fort an bhfuil éon eolalas a go chun álamach? Yeah, well kinse te gaolalas faoin na cuasaí tuganne ar fáil ar Gaelchultúr.com Gaelchultúr.com agus ben a ragan hí sin na tasú in sadara chuid a bhí van fór bes na tasú fihíon van fór agus sin an diploma sin na tasú a leir bhí van fór agus an strucrata don closing date deadline don chuirsaí sin nó de March an chiad le a bhí van fór sin gan seachtainine so mat a daoine geirí chuirste ar chuirsa sin tá seachtainine acu bós leis sin ghéanú. Agus céináis gailgóirí is tócha go bhfuil tú ag éirí? Yeah, well I guess an diploma inis daoine a dhéanaan an cuirsa sin is daoine iad atá gobar trí bhean na Gaeilge so beidir gur aisteitheoirí translator siad nó múinteoirí Gaeilge nó daoine atá geirí post a bhaint má sa bhroisial agus sin na rangan ihe bín gas dunne faoin spéirs na rangna sin gas dunne agus ó daoine ó beidir 5 bliain d'aois so go dtí 8 bliain d'aois so máscan daoine bhína gceist. Éamonn Ó Dónaill gur míle mágad chun caintlan inniuh agus go éirí an talamh le Coláiste na hÉireann. Gur míle mágad Aoife. Gur mágad Éamonn.